Kama sisi kama
Gama woyoy, tutu no doy. Gama sising gama woyoy, tutu no de. Gama sising gama woyoy, tutu no de. Asam gama sising gama woyoy, tutu no de. Ale. Asam gama sising gama woyoy, tutu no de. Gama sising gama woyoy, tutu no doy. Gama sising gama woyoy, tutu no de. Ay, sam gama sising gama woyoy, tutu no de. Aye. Ah, sam gama sising gama woyoy, tutu no de. Gama sising gama woyoy, tutu no de. Gama sising gama woyoy, tutu no de. Asa gama sising gama woyoy, tutu no de. Aye. Asa gama sising gama woyoy, tutu no de. Gama sising gama woyoy, tutu no doy. Gama sising gama woyoy, tutu no de. Odi mensen, goeiedag, goeiemiddag, poeder met baruan bi odi tire tapat de tide. Ina nefa na nefa ta obiak mensen even. Ja, me bar odi met takuri na nefa ta obiak gara konvo kabra provo. Me bar odi jubra sisa. Les peki gran, ik ben een beetje laat, omdat mi ben fetief voor doen staan en aan de boen rokken mensen. Ano be roko, ata ano roko. In elk geval, me barua odi po mag de. Poudena, tata kodesra kodre Amerikan België alla presita pagon tapu Frankrijk me baru da pe wan bigi odina nefa ta obia gara konvo kabra prove mi piki fu gro mi piki fu busi mi piki fu liba mi piki fu oktu mi piki fu sabana bar origine wan bigi sama sa dalon tu ame bar origine bigi sma fu nusa dalon tu angala les piki na saka fasi mensen ik ben iemand aan de girofiat obia ma girofiat vandaag is 29 december 2024 mensen. En adeya naki kon voor ayari tapu mensen. Me bar alles maar pena sana kondre wan bigi odi dape na tapu pat pan wadika of para pasi na pena kilometer achter mijn moeder participe roti. En mi sa rolina fiat ang alaw de brasi sa mina sana tata kondre santa na sana kondre me bar odi na ngala lespeki na saka fasi. Alles maar pena pan buiten laatu pasi Java pasi Abraham Siegel. Sunny Point ala presi abra brochi. Nu zorg, meer zorg, alla prijzen op boven Brokopondo, Sipaurini, Drita Botje, alla de prijzen op Samino Kari, Nasra Kodre, met Baruan, Bigi Odi, Nangala, Spiki, Nangasaka, Fasi mensen. En dus met Baris, maar bij Frans Kuana, Odi, Celine, Veroniki, Rinaldo, Daniel, alles maar op met Baruan, Bigi Odi, en ik goed iedereen zo in Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Wakker, Arnhem, alle prijzen, Zwolle, Lelystad, Hilversum, alle prijzen op met Baruan, Bigi Odi, Trita Pasore. Bakana disi. Mensen, ik ben iemand anders Kinofian. Laat me even kijken. Ik zie mijn mic niet werken hier zo. Ik weet niet wat er gaande is, mensen. Misschien dat unayere me. Even. Ja, oké. Mic me roko. Maar mijn is alle de mic me roko. Maar één mic roko. Oké. Maar als je dat even me boom. Maar let's peki grani na saka fasi. Let's peki na mama fu. Obja mensen. Mensen. Baris me in Frankrijk toe dat pe mails. Angala smarape odi Hongarije Zweden alla president met baruan bigi odi mensen en me verstel alles maar sabe api fiaro zo af de afgelopen dagen en de was dat de lobby wan guasabana ik kon er allemaal en de was dat sikwana ook FC Brezil en na atos ook FC Brezil na lobby wan mensen odi les peki en ik kon er alle mensen dan de isari voor bigi man die meneer Bouterse president Bouterse me karama president of president. If zo stang. Weg gaan ving na natata kareka. Oso agwa oso. Mensen. Let's peki en condolentie aan iedereen. En alles masalas de lobby wan in de afgelopen dagen. Ik condoleer allemaal van hieruit. Let's peki na mama fu. Obja mensen. Mensen. Mijn fit voet zet was aan jaso fu jari. Dat me op een live show en ook kan kaart in. Maar het gaat een beetje traag, maar het gaat wel komen. Maar nadat hij naar Apisitori samen zit, de en ik hoop aka roko tap ade voor oorjaar net die mensen.
Brasisa, lop you slepi, brasa you slepi. Om dat zijde, asan dat in nou asani sang, you must abi in you. You must abi a lobby in you. You must abi a vertrouwen in you. You must abi na bribi tapanana tata en tap you anga de biggie samafi. Temetaki de biggie sama na de konvo sana tata senko jiu en de wan sang trawang chako in bere. You must abi tranga bribi na in de bikasi say de metak dati. Omdat na ding e barai koko na ding e wakana you. Na den danga you eenmaal 24 keer. In elkaar takje doe trasta na de nee. Yung brasa de verstanding. Te you verstanding da alastani o wakabo. Tire mo tak abra yari wat yari doro toch yari doro. Maar before mi want tak wasan jaso even. Atori sa mi want takina. Walos my actie tu taki fa mi mi e sapsot ko voor danga mi. Pa, mi sabasati. Pa asate ko. Pero fa lata es consider mensen. Luku mo te guasari. Sapasa to brasta. Wi alla mala alla suma sandagoro. Tapu anatrobisot. Ras. You must sabi eigenlijk daki. Akabrabis ko even na. No, akabrabi boom. You must sabi taki. No, tra camera. You must sabi taki. Dat you abi konvo. Anatrobisot konvo you abi. You abi cover. En de cover sa you abi brasisa. You must lobby de en bribi na inde. Because dat na abigisani. Dat na amoro bigisan sa you leki libisma mus abi na in tapu de cover for you en tapu you srefi. Want kom ite igwa santa brasisa. If you ne bribi tapu de cover for you. If you ne achi de cover for you. And if you ne duza de cover tegen you. Dan is zomaar de cover en jibos kopo. En ik tak aan you. En dan op Brazil is op safe samoro furuto. Anga unuto. Unu. Ina bigiwe kisboskopu. Da bamba plotseling. Toch? Otap kisboskopu. Zeide. Omdat zeide. Une do not tanga de boskopu. Not noti. Da sa op sa kovo no. Achi no ju not tomorrow. Oh no tegen next tomorrow. Atak komli bena fa takise srefi asa waka kobaka en dan nasa tef sa mensa dan na sa sef sa not mensa en isa basa to brasisa o moitori isa bi wile klibisama a manipulatie bigi wilibisma en manipuleer ons zodanig en prenten staan zodanig in dat solisi we sang once ma go tell you what no so amatak no na so. No. En daarom Brazil, je moet make taki. De biggie masa you abi. Make them roko. Make them roko jiu. Because adido na tata sende kona tapu gron tapu. Fu roko jiu. Luko asani fu yari. You go direct in a yari tori, to. Ina yari de biggest mafuleri taki en ushi usa gua pranasi ushi sa de bedu ala yari watre meki nyang poke play dansi maar des man nooit leren nu toch is de biggest man dat ano yari wa umwasi ano tayare tapu, sa despaitaki, imwasi, ni, helemaal niet, inokawaktat, inokawaktat deed dat no, maar ayarisi, of ayarisi, mo mek pong, mo mek disi, mo mek dati, o mo krimi oso, mo do dati. Wat voor ons maar dosare doet toch, te jare dorota, of kerse dorota, bigi kride oso, change gaat dit, no, ana, ni. Zij zeggen de tra dei, de tra wiki, de tra neti. Maar asansa we take over voor de bigi sama funo en satrawa e tegi unu we take over. Die was dan. So tes met taki ja te jare tapu import this wiri dat wiri ina water dat. No mensen. Na sa you wani je pot ina water. Na sang
En dido, asam no bigi salita Brazil taki, umus archu strefi, taka strefi. Lek pa yere tapu, to, mino tak no wapu nom wasi, ma go wasi so wa wasi. U wasi. Ma, if you da boiti of pe, taka ne bigis bata luku, wan you yare kosa des by taki, wan you neti, wan you de odoro. Uchami absorb me, of kotei me, so twiri, en a sot samin put in our tra. Verstaan? Dat de cover oko sorry of your kisi firi taki ai. So te sote na wawiri no min piki. So te so ko bote tak ina wasi. Ina do noti. I verstaan? Ano wan musu sani, ma desma fosi to. De lerun musu wasi so wan fura no ala sama. Wasi. Masala tito Brazisa. Ano wan musu sani. No. Wan daarom Archibald, daarom, de na nga neti sambe pesa. De kovo chabos kobo jitake, hey, wasoa watra, wa do disi, do dati. Masa pesa, uno do. So te wotaki, mami no sab noti. Mi no bedanga de stadi, mi manole mi sa, mi panole mi nek, uwa kerki. Mamotegu wasani. Alali sata rossoi. Wat kovo de, kovot ede, afire kowishe gwa kerke owisaye tu. Afire nakiko masaneng, na saye shisha trawa edu, toch? You mane do, you pane do, you know what doing. Wat no te wasa, no has melo kata imi dati, dat nooit de vir taki, emi wan take you, sweetie with smery, of this even case of chicho, smear oli of sa potifuasi. No, inokate masante. Omdat zijde, alasma. Toch? Alasma. En jere soort is bij dat mine drink. If dat go drink. Dat is na you. Dat doe taki. De kobo say abi de don na no akone. Manokan. Mo tegu wasa to brasi to. Ini wa kobo abi koni. En anyone kovo ay takang asi. Anatrobi fa. Because halamale taki trafasi ang de asi. Alamale waka trafasi kontab de asi. Alamala ay nyawa trafasi. Alamay waswat. Alama ay do trasani trafasi. Daarom zo'n ting. Je shis met de koen. Smeri. Kade koen odeur. En meki watra e gwa we krigo by oli sa ipekita mogo wasi ara mo wasachi oli ano so maar ide gewoon afire ko fudrati no wis na oli sa ipekita ade ko ya adenki ibasta en daarom to brasisa uno wakti so ta yare tapu fu dusari de ko bo fu uno no na wan boostani sa de sma be do en sa de do kan de etem nasabi maar asan disi to brasisa anom detaki na wan ting od nomo na leg de wasa da pranasi se krim pranasi ano te yare tapu krim pranasi ano te yare tapu go krim de berpe no wat sabi wen yandri ala deito ano so da fai ka do wasa ni walis no mo de bigi sama of the wasa go sabara fu mama se papa se ni to no mo do wasa na ti e mo te wasa to brasisa nooit in you libi taki takru abra yusrevi o tem tak tabra abise metak abra de convo for you of abra trasma convo of abra trasma sani dat zeiden we allemaal la convo ala trobi na sweri maar if je do lo anga sweri of je me komedi mo tak abrai isabi mo taki want je manipuleert sma en je make for sma going for waring dry sma ede wat sma deke dat na dati sa de shima no dati mo taki maar sabi wan santaki you moet altijd luku you schrijven
Fire cha you srefi. Fire brasa you srefi. Fire bribi in you srefi. En a bribi na een bigi sani. Want if je bribi takil ala yari to, mi musu wasi wala kondre watra. Maar pas pa mi wasi, mi was so an yuru, en so an yami myang, en so an krosi mi weri. Maar jum sabi, tussen de dena en het is apasa, you must do, luku de cover voor you to. You must jide nyanyang, you must jide drinje. Smotak ja, just dat din. Ano din ya din, wat anyanya ino potadoro say of you poti wan presi. No. Te do that is the dinner. Okay? Te go chop on presi, or you go on fraga, of you go on posu, da ala so an ten je go poti nyan je pot sanda pe, dat na din. Okay? Dat din. Dat teksani go teksani, dat je moet doen asana. Tena lekte chispa play ala yari de tak de play so play de gi. Mana je de comfort je doen. Ja swear is something. I was tang. En dat die na wan sani sang. You like libisman say do this anati. Abi sweri. I must abre go jide in leri de pikin voor you. In leri de grand pikin voor you. In een morning. Gisrefi. En in om leid jiden toe. In om koord den toe. I was tang. Omdat zei de mensen. Luku yari. Na wan teng voor prisiri. Adat de libisman leru. Dat de wan sabe de bifo taki. Omdat de teke abra fu mina sabi pe. Dat de doing. De shi aya amusa de kar December sa de poti. No? Da alas blij analas ma solo o losma de ede dry. De praxeri de kan do zo de kan do zo. Awa moiten pe go mitanga mati go mitanga famiri aprisiri. O koma kandra. Maar op dat moment op amu december. En dat ina sabi leki libi sama. Sabi taki anowang tenomo famiri of kompe e komitanga de srefi. Wat ana yuru ana apisit at amu dati pe kovo e kon dat je ko jewa graswatra of je jewa shot ja neighbor, of balls, of sweet soppy, of malassi, of orchade. No. Of dat we koda we wasi yusrefi, en de wasi of dat je gade posu ko pot disi dat go pot tangi. No. Yari, no appreciate ting. Aso de poten. Maar zou ap inu baka ede, taki, anyone sang say pesa in a tendati because on ten to bransisa. De tendati boom komitanga famiri. Komitanga konvotu. Because in a pranasi of visa no pranasi te famire kona kandra. Da son ten konve waka ko etaki. Dido wilek bradanga sisa. Sabia sandisi. Ano te konve but hoi. Na lasani. Alek va me taki so. Dan kan de son te na titi. En son te na puku. Of son te na komanti. Of son te na bakru. Of son te na ingi. Da son te tewe gwa famiri. Da te famiri taki da un poti yesi kaka. Tewe afu moko makandra. Lega ten disi. Dom archi. Dom sawa fu dutu. Kon en taku unoutu. Taki say pesana nga unu. No kibri. Because that in a sani sa we like libisma branasisa. So we do. Da we koma kandra. Da we nya we dringi. Da we tak rommels. Maar kadef 3 of 4 dapa lontu. Abi mama problema. En son tenson de le trawan sabi. Ma ala sama teiri. Ala sama teiri de taki trasani. No.
te familie waka ka koma kandra, kona nga unoutu sau abi de wansa abi noutu. Kadoro sinanga de. En taki. Because if te familie de na een kofu e meki. Para mensen. Nou, een cheap ginger beer mee drinken. Ja mensen, onop jaru soya. Ayo, miambo, motaigu di sita bransisa. En dat is nou een sanisa de sama funu. Hey, no libi juna baka taigunu. Taki tewe koma kandra wa vuka unutu. Uno kona wa preti nyang of wa dringu anu. Dat was dom, dat we tak rommels. Dat de wansa bi no te gwa osso. Dat de gos danga de no tu. Want to te so de no sabi sa de mus do. De no sabi. So te so te de waka presi. Maar de no feye bi man de no taki. Of so te so ti sabi sa na problema disi. A problema daki. Famiri. Libi sama. Brada nga sisa. De sheng. Taka brada. Uno sheng te wabi no tu. Uno sheng te uski e kwinsunu. Toda nga família. Só tem a competu. Because só tem compe ka yepunu. Iverstam. Taki no tu. Tak sei passa. Wat kade ano kande mono furu te família kon na wang. Na pe konfo anga yoka e ko wang. Dat e kutu. Iverstam. En de momenti dati wa futeki. Sabe tegu to brasisa. Ayari December. Teken. Wasa nakam edet. Pemeyere traweta ki. Mas son te família na família abi problema. True. Mano família wa ikawaka anga kompe. So família ano son família Yumantaki, ano ala família abi ganga zani e passa. No. Dido bransisa. Ade moro a sweetie. Te wabi koma kandra. Ano deze abatwa. No. Ano tapuan fiyaro so wanda we mito of tapuan dede we miti. No. En dati na wasani sa kande son ten. De sama funu sambe de before leru nu de sani. Ma uno teki den sani. Wa mi sabi de sama sabe de before. Debe koma kandra furu le sanga den srefi. Ten yere omshakta ki me guadolfi. Da wo mitanga nyan dape da diso dape tu da wo jitori. Ade komba kandra sa de abi. Aso te so de te mate miti. Toch? Een vrouwtje mi no de. Mama mi no de mo gona John. Want tu trabate o koda pokos dong. Maar isap safe sato. In de koma kalrisi. Dat de rommel abra de strefi. Te wan libi dat de takabra trawa. Te di de. Maar de no sabi sa e queens a trawa. En so te sane queens je monolith sa de denki sa de tak abra trawa. En daarom brasisa. A sweetie. A boom. Taki de tendisi. To brasisa. De man taki abra go na wan trayari. Go wan tradei. Meshi wan na wan tradei. Mesheng. Na sang. De day na neti sang pesa. En sa yu miti. En sa yu firi. En sa yu shi. De begina na tata nga ala de bigi sama. Sa na tata sen konji. Anga de wansa ga sabana fumo. Sei papa sei. Ye begi den taki. Hey yo. Luku disi pesa ma. U opo mi ai. U opo mi yesi. U make me taki. En opo mi no so dat mi kan smeri boom. Maar op Jimmy pardon. In alla sansa mi do sa mi no musu do. U Jimmy pardon. Nang alle speki na sakafasi. Maar dan. If you no be sap you srefi. Dan je go suku sap you srefi. Want you must sap you srefi fu waka. Na passi for you. Because if you no sap you srefi. No ma waka passi for you.
No. En daarom, brasisa, sabi wan tegen nu, in de laatste days, sa desa mataki na ayari, umusu brasa usrevi en bribi in usrevi, moro tranga lek fa uunde. Sonten ano dele ki fa trawa abe sonten go esi. Maar sonten god langzaam en ne teki ten. Before you go sapsuma na you. Before kovo wakaka baka na you. Before you see, you passi al afa leti. Maar me tegu bransi sa. Wilek libi sama u lobby long. E vous mate kontra esi god na trase uwe dweng. Ma konfo na wan futu tide, wan futu tamara. En sonten snapa wan presi kado me dei. Ei luku. Lek tide. Nanga de dei sei kon. Kove luku ala libi sama. De kovo fu you, e luku sa ye do. De luku boom boom sa ye do. En if je do na leti. In de day na neti sa pesa. E je gwanga leti anga fasi. Godoro. Ma sabi tuta bransi sa. In you ati im apius refi. In you ati im sabi wansani. Mina wa piki fu wananana. Mina wa piki fu mi mama. Mina wa piki fu mi konfo. Nooit. Mio abi wan fasi fu suku abradeng. Temi tak abradeng fu dele ki deng. No. Because alle speki mus de altijd. Awisi sa you abi. You ab altijd taki. Le speki na mama fu obia. You altijd na wan piking. En he drai. Wie is pote en he drai. Te doro na feshu ma. Da le speki dape. Alle speki mus de. Mano ala mama. Abi. En musu abi le speki. Because libi sama. Libi sama hogri. Mano libi sama wang. Evishide metita wa. Because wa metitu. Pa mete libanga de srefitu. Pa mete kiri de srefe. Du ala sostani. Aso ma. Aso pa. Aso brada. Aso omo. Aso sa. Kadanga you. Akan kiri you. Akan do ala sostani. Because wan libi sama de instat fu ala sani. Dido bransi sami wan teguru. You must abi. Na lobby in you. Na bribi in you. Because in alla tein, in alla momenti, e wan problema okong. De bigisma sorry wan fasti. Maar na fasti sonte adesso taki, you know man sabi. Fa, you know man koti na pisitori dati. En daarom bransi sa. Lek pa potus refi. Hu abra. Goi wan nyun ting. Wan nyun day wan nyun neti. To? De sang so wala mala poti. Sang so wala mala miti. Sang so wala mala shi. En sot ko for baro koko kong. Of so to yoka umiti. En suba umiti. Libi sama. So umita pasi. So is dong. En de ones are miti mi like titi. Like libi sama you know fiant. Maar leki konvo titi. Daim luku san you feni. San you leri. Leki abrasa gwe. Tamo koti wan pisi sa tami archi wan SD. Ataki no lop mi. Nom lop alibi sama. Inom lop alibi sama. Im lobi na denki sa feti fu puskadoro. Dat im lobby. Because ena libi sama ay dede abuba igwe atak dede ma meki wa foto. Abuba mi no de wan day moro. Ma yorkaf mi o de alte. Ma evu ma chari na praxeri
Sami echati de leguno fien. En titi na nanatata. Evuka hodati. En waka na pasi sa nanatata pojunu fu waka. O de bigi. En di odo, umusu bribi tranga no tapu srefi. Uno mekisma waka konkorunu. Wisi sa me ko waka ku tapu luku altijd fini en takanga isrefi. En leksa mi taki hingi ala ten taki. Yu musu teki na eerste sanse koini ede en bribi ne tapu. Bikasi a eerste san na 100%. De trouwang na vals. Alle mensen, weer een beetje geen barbier. Brasisa, lukum. Ayar Westerling, anotadat ingo drie sopi kodrungu. Ja, zo libis bij dwing. Mino tak dat mino dwen nooit. No. Mino poel me uit, mino heilig. Maar mino ma membre takwayari mi drungu. Maar mi kan membre tak mi drungu kade tu de lees no ma imi libi. Of politie, zoals dat. Omdat zij de te las you ede. Dan zij passa in een moment dat die. You know sabi. En saka passatu. Convoca barkai ede kodishen. En a convos da lobdu asanati na bakru. Je verstaan. En daarom Brazisa, de verzekte van je tjajus revi. Minetak ino mag i de wai chinso. Maar no mek a wai dat ino sab not vis revi. No, not way. Omdat zij de Brazisa, alasan kapasa in een moment dat aan you. Maka je vergeeft. Smaka furi, smaka kiri. Umas man, je kan verkracht worden. Je was tam racisa. Je moest out en luku. Te you sabi yabi konvo sa abi sabi. Bu sabi. Pe you kan shiyere takismeri do alasani. En karabigisma. Im altijd in de na kring. Te betaki altijd de na kring. I ede mus no mus wai nooit. Wanimbaki. E wansani waka kong. Of wat problema waka ko anabu de tapu you. No. Maar tapu trasma. Dat de bigisma of you shi. Maar ede wai. Dat bigisma no ma do noti. Omdat die ayoka voor you. Da bruya. En ta ayoka voor you da bruya. De kovo no ma do sa de musu do. Ibe staan balansisa. En daarom balansisa. De tendisi. Na aprisiri, nyang, dringi, maar tapu wan pisi taki, you de altijd in control. Altijd. En wasi brasisa, in een wakti precies 31, ik was 30, ik was 1, ik was 2, ik was 3. En ala ten te wasi, imusu aksi na na tata. Ngade wanga sagwa sabana de bigisa mafyu. Aksi de part of anyone stuff that you do in the day and it is apasa. Minetak moon, minetak wiki, minetak the day na neti. Because na dat me roko. Masami wat junu bransisa. Teki leri fu unschrijven. Anga fu trawang. Maar moro voor Yusrevi, de ervaring zou je kon kiezen in de dena en het is aan pesa. Kon no, die Tamara, Tamara. En ofara you want go. Say you want go miti. Say you want do. Because ya libi, to Bransisa, musu de altijd. So change mi wani. Mi musu change, of mi no musu change. Maar wie sabi le klibi sama altijd change. Ano voor ogri, maar voor boom. Zo'n ding
A change say make it so lazy. A tranga. Maar, you must doing because if you're not doing, you're fuka. So then we le brana sisa. U lobby yepi trawang. U lobby langa anu. Omdati nasarati sa wi abi we prakseri taki. Ya mika makeru a pretinyang. Wan $5, wan $10, wan this. We sang. Maar sana une luku. En une man begrijpt toch, Bransisa. Dat je libi sama. En met misbruik voor je goedheid. Voor je sarati. Maar you no man shi asanati. Want je prakseri ja. Want desmee kom manipuleer je. En tak ala so sani. Dat je vado ine. Maar tego luku moro dipi. De shitrevi. A momenti se wan yang wan pretinyang jasma. Of wan pura pretinyang. Wan sare pikita no jeng. Jene mo wan gras watra. Ah! Ye pura nyang. Ye chaja sama. Ye pura moni jasama. Ma you kiss a piki. Tak no do. Dape. Je affront to je schreef. Dape je go tegen je wil. Dape je go tegen voor alles aan niet. Dape je mobot op je passie. Helemaal. Want als sma, dat je wan koning of je wan pretinyan of je money. Asma dat die ik wan vesti, maar you is not op one place sinds 20 naar 20 En als man heeft sayu woep. En dat sayu. In a bivouac bekari. Ala day. E sember e bel you. E koluki you. Da ik wou fes apa sayu. Na kade wal is one thing. Hoe gaat het? Alles goed? Oké, bye. Poep. Daar is door. Vast maar contant zo. Maar nou you don't. You know, auntie, you sleepy. Dat je kon. Dat je alibi nego. Alibi tranga. No, alibi no tranga. Na you sleep alibi tranga. Na you sleep poten fa deti de. Na you sleepy. Omdat hij na abu ati abu sama sa you want play. Abu sama sa you want play. Poti in a pussy dati. En daarom attend die situatie. Dat vloeken voor alasani, zij doet verkeerd. Dat go chiso baka in de dena neti en go denki, soort boskopu mi kisi. En sans pensar dat tide mis don so. Sans pensar dat tide mino da so apresi. Of mino kiso ansani. Suma mino arti. Mi ma, mi pa, mi brada, mi sa, mi omo, mi grandma, of mi kompo. Anga de wansa ka sabana for masi anga na tata. Pena for today. I hamba kuru, awachibung. I mi sabi taki altijd in toti na verantwoord to tapu you. Ma wi brada sisa, no, hey. Yung na marati doasa na tanga mi yung. Na tante te imita kwa lolong sa nang yemo for dat distati. Anami mabe jimbi kita kinade. Ye bigi mixani. Sa no desres revi. So tade, ma so no desres revi bransisa. En dape je kara negativiteit kono. Omdat zij in een lukinje osso zij posenje osso. Wanneer you do sani, sa you kisi waarschuwing, no toe. En we allemaal het doen. Mi deed het toe. Mi no go pull out, mi no de. Mi deed alles aan. Alles aan. Nou, leki is de mi doen aan. Wie zou dat mi doen aan verkeerd zijn? Mi dacht ik, maar paro jaren. Bella fu.
Omdat die sabi attack no do do. Maar we doen toch. Então strafo, eu te ka strafo gewoon dat aan die fout. I was daar brasa. You must alla ting te do ansani im te kifra to. Inopre ja mami da no im te kifra to. Dape yanga de convo e de na ban fasi, na bon fasi. En dan brasa sisa, de tendi sito. Amoro sweetie. Watra sa yuka wase fi dasra na konda wispe you de. E vi dabra watra. Toch? Te kwa champagne sa yu lobby. Dai ka wasi srep anga champagne. Toch? Mooi sweetie. Da bakala ti poti chia se va keza freda ta. Sai wani, sai ka yede. Kom no taki. Ma champagne de wansa bala adara watra. Be sweetie of that say de. In buy wansa sweetie, no buy suawan. In buy sweet one. Wan lepa sweetie. Aso yung ka sweetie kon de nga neti say kong. Ino waswa waka komitito. De wasa dasrana. Uteki uwiri. Me de ko bochau. Te kwasi ka smoke off. Te kwasi ka ratsawe do. Do gwa waka te de ko gwa waka ko piki wawiri. Wisa wa wisa tu. Poti chimpemba no mo. Altai poti chimpemba ina watra. Want chimtere de afodo. Iwasta. Maar no vergeti. Te was inattendisi. De dena nga neti say kom. Ta firi kontaki wasi. Tek duso, tek so go was. Go doing. No tak, hey, ta yari doro, te desi abo doro misa doing. No. Of if firi nga pepre watra. Iya te yari komo gwa tante bo pepre watra atu misa go nyamre dape. Ene go so. Oh, no, Maraika op one face. Do borinha misalnya, tapi ya. Brasa, na trusa di saipsa. Na trusa saipsa sa libisma itu. Omdat die libisma greedy. De kovo e gide bumbu money. Bumbu koloko. Maar de greedy gide srefi. Uno sabat dat. Libisma akasha champagne, akasha dringi. Aya neighbor. Akasha baka visi, akasha abana asaba e wakagwe. No di tumsi. No mi naba money man. No. Maba money de letine saka. E batak e mamoni amone kondira aba money. Mano wan. En da hambariki. Achibum. They taken the G1 trustman. The take over straf you. Daya bal haha. De kogo takru de tau disi dat was maar wis me. Wala te mo pa de ulo to. Was maar wis me direct. Okolo ko bikinak de. Is maar wis me. Mo go abo no man. Was maar wis me man. Wat alibi nego. Posina disi dat timbe. Francis mo tego asanti de Luku. De one sabe de before no. De grandmama, de grandpapa, de omu de tante. Wie zou dit idee? Wat ben gemakkelijk, vallig gemakkelijk. Vallig. Want usabi de sma fufosi so ding, de umas ma. Ano alamala. Instaande vrouw. Nou, mekchi. De no be abe, maar tide van de dag. En zo'n ten de zo'n de no be roko. Na gronde be do, groroko, prani, disi dati. Tide van de dag. Alas maar bijna een roko. Zo, ano allemaal, dreven te gaan, ano alas bij roko. U kan doen moro san, en tide van de dag. Konfo ano wansani fu kibri mo lek fades, maar be kibri en fusi. Pede be gwa boom baka busi presi. Po du be kasi lanti be lade baka. Maar nou, alas mij tak abra konvo. Bransisa. En daarom, am de zo gemakkelijk voor man aartje je schreef. En wakka je passie. Omdat zij de, luku, wallo kwak salver de. Bransisa. Wallo. Toneelspelers.
Isabi toch? De. Maar, julek libi sama, to brasisa, am mopo uitgeschreven. Wale van taki to brasisa to. Wala mala bonu sama. Wala mala abi obia. Teme taki dati, smo taki fa. Mi van da aso de to. Na obia fu mi. Abi omen bakaman. Ma obia fu you. Abi kade 1, 2, 3 bakaman mo. Dat wan taki. Mi vasi demoro hei. Sa mi kan do. Ma you obia kan do. Wisa chinso. They can do. Wisa wa afu. They can help you. En dido. Umus make gebruik voor them. Daarom in a ten die sit op brasisa. If you want kom. Wananga you srefi. Let you wan kandra. Toch? Let wan kandra. They make it a ten kouru. They kruderi. Nanga de bigisa mafio. Toch? Kruderi. Taka you srefi. En kari kong. Say makar kong. Sa wakakong. O wakakong. Sa no wakakong. No wakakong. Maar dan je probeert in je eigen volusje schrijven. En make je eigen water fuwasi. Want we allemaal humba we denken dat je wa fugwa obiasama. Fugo wasi. Fuso so wan sweet water. Dek tide de tendisi. Ja, me go take water o me go. Unon go take water na sma. O me shisma bigi tangi dat de charisma fu ko take water. Oh! Ugwa also go piki anesi wiri. Smeri wiri. Sangra fu. Alas masapson te so te sana anesi wiri. Esmeri wiri. Sangra krabasi wiri. Inom abdai so taktok wiri na watra fu takana. Te you take the wiri. Ik taki mo wo say wan taki. Kade bigis map kong. Make the taxa de wan taki. Make the tak de taki. Dat i wan. But keep me na watra. I wasi san kaya de potina watra. Je wasi klaar case. Na you making. Wat ik ga go take is maat in de sapsare potina watra. In de sapsare potina watra. In de sak amo fosa de potina mo fosa de potina watra. In de sabi. Maar te you do you sre fito brasisa. You sapsa you do. You sapsa you do. En dat te you do toch. Amoro moro de convo e briti en de convo e shitaki mi asi ai e kombrasa me hori. Kombrasa hori. Come ki wa kofu. En dat de familie kontu. Wala mala e drowan kofu. En dape den probleem. Bikasi luku mo tegi wasani to brasita. De familie kona wanto. Kuta 60. Uno mek furu. Da one of two abi one problema. Dat something. Kare wan de abwa puku. Of wan de abwa bakuru. Of wan de abwa komanti. Toch? Maar dan. Na puku wakako. Taki ai. Misisa. Luku. Na problema disi. Im duso. Abakuru John poko tak. Ai mi shatori olanga. Atori na so. Moko wo duso. Wala mala konda we duso. Da im konda wo roko na roko. Da wo do. Klaar. Alusufu yulusu. Alusufu yulusu da pe direct. Aye problema sa ibe wakakare ome obia sama. De sisi família sa kona makandra. 2-3 lusa problema jiyo. Wan soten. Na wan kande wan keti imbe bayi gisrefi. De no bayen. En imbe juan tafra. Ino dweng. Dat de bigis man wo a família. E chara pokus. Omo tegu wan brasi sam. Evu kan gwe. Wan today anganeti.
Furu de ane tigwe. Dom sabi taki, rekome tak mitake na fesi taki. Famiri, omu grandma, grandpa be wakako. Da be abi wan krutu. E wan sambe de, da wan krute hori. Ano ina bele lata sani suan be pesa. Ala, abe zaba in famiri. Ala famiri abe pesa. De wakako da de kontak abrasani. Sonsre de hegelaars de tuto. Da de taki. Na lekte wan otru na wan trawan da atru e kontaki van do feestje. Anga disi dati. Ma sabi wan tegu ya tuto. Te feestje hori. Je si alas me kom bij disi cha disi ko do be kuku. Ma te ko fo mus to fo samus de. Dan was me no wacha wan glas water kon. Wan ko yepi. En daarom zo'n te koven, tek mandi. En het doe, had sananga unu. Maar na de sandisi. Face. Draai u bellen. Mekala so sani. Ude. Ja, ik ga face hebben. Ay mo kong. Say wat mi meki. Mekwa pong. Ay sa, this one make this. Ay this. Alas na ikosani. Maar te kotap konvo. No, ik go do afkodre. Mi no de. So po. Mi no de afkodre sani. Adape sana big. Adape sana bigi posa. Adape baro bigi bari. Wat kan de? Wat kier voor doet de? Ha! Dat sabi toch. Ano lau, ano chisa no posa. Ano chisa no posa. Igo sta malengri. Bere mahor, bere no mahori. Bere bigi fute bigi. Maar ala de tel dat de sani sep sato. Toch de gi face. De gi face godoro. De vergit de kofo. En daarom met takasa toch altijd op brada. No abisara ti yang alibisama. Kademi takru, mek mi tan takru. Ya le fere taki. Mi ogisa mi takru sani. Mana de sandisi te konvoi kis atibron. Da we tak konvoi no ma kis atibron. Maar luku ayad in attendisi, in a wiki disi. So face a face. Face a face. Trouwens, vergita kyo, mimis be boy wan linga ja apuku. Ma, mote kamoni mo go buy one Johnny Walker, mo go buy pomo, mekwa pomo. Abdisi dati mo karwan tus me de ko prisira de dati. Abakuru aksi fu wan nyang. Ome de aksi fu bro na bono met kip. Ay jamoni ara. Te kamoni go, mo go buy one yapong. Mo go buy one su, mo do mi linga, mo put mi nakos, mo put this lip, mo buy one wiri potam ede. Maningre, go, rola, ngala so sani de go do drink so pala so sani de do ala so sani. De kove lukude. Kove lukude. En wa lot den, atendi si tate pasa. Na baka wan today, baka wan 2 wiki, wan today, wan 2 neti. Da kove na ke pap, panyandel. Pas moko de, palinga de, paketi de. Pado for de sam taki meki. Mite go wasa busi, kaide go wasa busi. Ja, me. Ta ko for bigi tekati bro. I take alasan for you baka sa jiu. O koloke bigi wage bigi broko dise bigi sa. Dan jij nu. En je praxeri. Je no praxera dat je praxera libisma do you. Mana you do you eigi. En dat praat het toch. En dan brasisa. Sabi wan jiunu. Tide. Toch? Goluku. Demboskopu. En sansa you shi. En sansa you yere. En sansa you smeri. En sansa you taki.
goluku den sanati. En suku fu meki taki, im du tak i potsa na leti. Potsa na leti na fasi. Suku taki, yu suku fu bondru na yu famiri. Yu brada, yu sa, yu tante, yu omu suma efa mang. Mine tak i musu. Ef akang. Ma efa no kang. No du. Bika. Ino ma broko isla ngai anu. Da inom du. No. Ma epi ma proberi. Wan son ten in famiri. Yabi wang, yabi tu, yabi dri. Seka wakago taki. Abra. Yusrevi. Tep abra yusrevi. Abra konvo. Isap sana santo bra sisa. We le bra na sisa. We shen tak abro srevi. We shen. Ma anu wansa fu shen. Srevi. Want alasma. Abi konvo. En zonte konvo trobede. We see the ones that le bar hallelujah Jesus Christ disi dati. Ma problem is danga dentu. Ide kina na visa ne bar hallelujah Christ disi. No. Ma de ones that go ke kibrisani. Isa pede go, de bonu mas pede wakago. A de ones that de taina busi da la pede wakago pesmane ima shide tok. E da de negwanga de egi wagide me kwantras macha de go. So gedaan dat soms niet mee. Maar de lei, want luku no de jare tapu konto. Aso de wet man taki. Is dat omel ding. Ogo mek suit wat raf wasi. A pater a domro van de kading. Usab de apwa la topeda op de sopi pe de dine sopito. Pot de go ina sale pot on te shot e de go tek de kati de go. Mo de go asani. Kovo anu asan fu kibri. En attendisi na luku zei sa. De dea aan het zei kom. O luku van libis me ek gedraagde schreef. En luku zei pesta, luku zei barade ede. Want in attendisi. Furu de bari. Furu de bari. Furu de no masriba neti. Furu de frede. Furu sa de barade ede teneti. Furu sa de shinde tribi. En dido. Uno meki spoto. Nanga de sani. Sa de wan sabe de leurunu. Liba bakafunu. Un grab den hori. So wan of de na manipulatie. So wan of de na buan me kusabi. Ivestan. Ma teko sapti de. No kosi. No kis atibron. Ma leri fuden sa de bedu. En no do dati. Ivestan. Opo yusrefi. Opo trawang. Sa yu masuku opo. Maar no vergiti. Te kowe tak no do. Te kowe tak do ye do. Asai waka. Nanga yusrefi. A dat mi bon cha kontidet pranasisa abra. Ayari e tapu. A te nanga neti e chenchi. Wantra nyunde. Wantra nyuneti e ko. A dat mi bon cha. Mensen, brasisa. Ik ben niemand anders dan Gunofien. Obia man Gunofien. Kantasi obia. En en titi. Mopo para komiti te kauna. Elo ala liba. Elo ala busi. Elo ala sabana. Data mi. Iwasta. Komu ba dape dape na brasa mi wan teigo tu. Ini na program mi poto asani wan live tari minisa evu shidati. Na wan donasi. Wan vrije donasi sa wan G uka G. Want ik akoste sa ekono optap met voedu alosani. En ik kon bij, maar ik mika kisi wan chi donasi wis wan $1, wis wan $2. Ama boom. En me appreciate alasanati omdat dat kan tap want to koste sa me abi fu pai. Maar dat mi wan juno evukashi in YouTube ademoro furo in YouTube ja. If she was to say thank you, thanks. En wa livestreamen staan de if de livestreamen aan staan die ukashi apisidori. Na sawari, sawadi. Ja bransisa.
En dan met baru dape wan. Bigi odi, kom je go dape tap op YouTube en Facebook voor baru wan odi. Dus speaker aan. Maar zaterdag, woensdag of dinsdag zei komen we op een jari, 31 we op een jari per jaar zo in een studio. En we poeden na u osso, na in uw camera. We play alles op poku, potu radio schrijven. U abu dringi, u abu peperwater, u abu kasabasi, awa gronyang, u abu sigara, u abu peperwater. Winsta ni kasiri, winsta u abu ya neighbor, sweet soppy, gingerlet, u abu na usei wakrabasi. U pur alles op het awasei, u oprisiri. Ja? Brasisa, dat bi bon juno. Nesta king odi granule speaking aan seka fasting. Nimke, Selina, Hoogdorp, odi. John Held, odi. Florentine, Bernstein, odi. Even weer een beetje ginabili. Para mensen. Robbie Morgenster, odi. Mi te katramos. August Favorus, odi. Na alles peki. Johnny John dat ben aan hem. Odi John. Cynthia Garden, odi. Dankjewel. Harold Baumgart, odi. Jim Lawrence, odi. Ricardo Baumgart, odi. Hobla bababa. Hobla babala. Hobla nergens konden. Odi. Regina Water, odi. Regina Water, odi. Ramona. Maisini, odi. Diana Richard, odi. Nienke Selina Hoogdorp, odi. Willy Dijzer, odi vanuit Amsterdam, odi. Ik ga naar kijken, Sisa Lispeki. Ja, mensen, Sisa, in de afgelopen dagen, hè, misschien bij de one soort, I don't know, misschien bij een soort rust, minus afgezijde. Maar ik kon zien uitzijde, omdat zijde, apisisa minotaki, motak baka, te mikisa okasi asani fu a familie da motaki. Erg wel. Odi, dat mi wantaki. Dat mino, sami wantaki mino, go langa tap WhatsApp of tap Facebook voor go arti de matches odi wan. Me bijvoorbeeld me onschuldig maar na afasi fatiti pot mi asome waka. Even pot mi na een rust. En mi denk je pot mi na een rust. Maar a rust voet bij de taki wansani bo wakako en asan wakako sami kofende uit sam zeide mi bij de top a rust dati. Abe de wan versane. Ja, maar in elk geval. Robbie Morgenster, Bragido, tweede rokke jude toen no. Wat je bedoelt? Bragido, tweede rokke, je bedoelt tweede rokke day toen no. Je verstaan brada, je bedoelt comité hier. Maar die deden me dit toch, dat ik terug, ik ga 31 dinsdag op de live en een live op begin voor Tata Juru, mi denk tussen, op begin tussen 10 en 11. Ayuru dat 10 euro en 11 euro mensen. We standby tussen 10 en 11, mi ook live, en kan ik komen eerder. En dat we precies, brada. Dat is 31. Comité a nieuwjaar dat in Europa. Sranang, minus emo kom baka. Of mi herhalen live dat ik aan de baka. Minus sa ossa, maar we gaan standby voor dinsdag, ja? Minus dat je asmi, brada. Mundo eentje dat na. Tata Kondre in Rotterdam met vrouw en kinderen, Welly. Kalikat, les peki grani. En is het dine, banyo, odi, gratangi. Ayoba, kwami, odi, kuneti vanuit Den Haag. Estelita, jonge vat, odi. En, wat is het? Is het Otje van Amt, odi, dank u wel voor uw persoonlijke hulp aan mij dit jaar. Gratangi, graag gedaan. En nog vele dagen en nachten, ja. Maar vergeet niet, dinsdagavond zijn we live tussen 10 en 11 Nederlandse tijd. En dat op de
Mine sabe. Usrana yuru ode en alas mala un share program yusi. Un subscribe ja program. En you want thumb up in YouTube mensen. En in Facebook doe asem sa je toe. En dan mi ook kon senwa bericht kan Tamara. Morgen. Moet potwan staan snel op YouTube of Facebook snel. Dat olati mo ko precies Nederlandse tijd of en Surinaamse tijd. Zou we daylight dinsdag, ja? Hopelijk alasan owaka boom van mijn zitting, want Morocco dadelijk, natap alkari dadelijk tireneti voor mij, want dan nog niet tete. Morocco tap, mijn sound system Morocco tap, alasan mek dat alasan de netjes, mo karaboy me, meka boy aksa boy me tusani, dan ga ik live. Ja, en Brans is un sabi uka kar en un belkong bades mafuno odi ju so wan doen. Uka balkon. Wie zegt voor 1 minuut uka belta odi alles maar gelukkig nieuwjaar, happy new year, alles zo staan. Ja? Abom. Letitia Gorek odi. Tracy daarop odi. Angreep Lakko odi. Vraag je, wat betekent het als iemand in zijn slaap opeens heeft geschroot? Omdat die droomde dat die aan het vallen was. Nou, if je droomt dat je vader de bari toch? Dat want dat je was aan de deboom. Oké? Want in een vader zomaar. En dat je bari, dat was dat je was aan pesa. Dape, ik kan je nou een waarschuwing. En je mluko toch? Sang akadeta proko toch? Akadeta proko takiwasan opasa. Dat je luko. Omdat zeide, if you bari toch, dat wat taki asan node na yuvasi. Dido you bari. If a bede yuvasi, dat in a bari. Maar no de yuvasi. En dido ya luko. Sang e pesa in de day seko en im luko sang pesa in de day sang pesa ananga deneti. Dape yo sabi en so bos kopu you kies tu. Je verstaan? Want sa you see die body na actor. Na true. Je verstaan? En dido teke rustig en Mickey Airoko, ja? Rinja Helen Nelsteen odi. Knaapje kraag. Karen Dappe odi met kinderen. En Peter. Ik heb je boodschap gezien. Even gelezen. Eerst wel minister Emmy beantwoord. Maar die tweede heb ik ze net. Ja, heb ik even iets gelezen. Maar wat ik gelezen gedorp. Maar hopelijk later vandaag. Mogen stribi even dadelijk om weer even. Temi weekje later. Om ik denk. Boem was voor doe samen wat doe dat toe. En ik beantwoord je gauw. En hopelijk praten we, ja. Abo. Weet je, krabjedag. Weet je, helemaal in Zwitserland. Dat was Swiss Kassie die meer. Nou, graag binnen Jan Kassie. Maar gewoon genieten met familie, ja. En stuur foto's. Joyce Terland, odi. Sonja Boerstam, odi. Van, Joyce Terland van uit Nijmegen, odi. En Sonja Boerstam, odi. Aangreep Lakko, alles. Je hebt gedroomd. Als je hebt gedroomd en je begrijpt die droom niet, hoe of welke manier moet je dan op duidelijkheid vragen? Nou, wacht. Als je hebt gedroomd en je begrijpt die droom niet. Oké. If you drink in een vaststaande top, zei je voor de top. Dus door. Zij je vier doe. Dus door rustig. Ta rustig. De tak bij mijn bigis maluko. Angale spekifasi. Uju aan boskopo. Usol mi wansani, want aan boskopo. Usol mi wansani, maar mine verstaan. En de taka boskopo. Je tegi schreef aan boskopo baka. Dan sa eko in you. A momenti sa eko in you. De sansa eko you. Na dati. Something yo piki you schreef. Verstaan boeren. Something yo piki you schreef. En a piki sa piki you schreef. Na de konvo e piki you. Fatori de. Maar imus poti schreef wan fasitaki. Te je taka boskopo.
Imusu denki, want today na neti na pesi. Want dape te de kove echa boskopu na san, kan de san pesa. Of im luku, de day na neti say kom. En im luku fosi na in you, to, dan je luku, you also, you family, you mama, you papa, you vrouw, you piki, alasani, en dan je luku, de a family too. Luku safe sa. Dape yo kosabi dat. If you know sabi, dan je mus bel wans masa abi sabi abra, leki mi. Of sena boskopu jimi, dan mi kafte yi sa boskopu e beteken. Ja? Abo. Sermanio, hiwat, odi odi. Sandra Wijnaldum, odi odi. En Otjo van Amt, odi odi, nog een vraag. Meneer, mijn vriendin droomde dat ze op mijn praatje was in Su. Ze keek onder het huis en werd door een baby die met een slang gebeten. Een druppel bloed. Nou, wacht. Uw vriendin droomde dat ze op mijn praatje was in Su. Inge drink adet abedet op je praatje. Dat lukt onder osso. En wan weti door een baby wit te slaan. Wat chi baby aslaan bij weti. En dan snik bit in. If you vrienden train, toch? Abra you also. Dat ondra also, wat we snik bit Akade, a snik bit dat no ano boom. Je verstaan? Dat eerste ano boom sari. Want als de kinderen maar bete, je verstaan. Maar san, wan sani, zo'n ten tussen you, de kovo, en kovo, anga you kovo, wan jugu dape. Je verstaan. En a jugu san dape, a kan de, ano a bigi jugu. Maar zo'n ten, de kovo fu eng. Toch? E soren taki wansani san dena you. Toch? E fuken. Je verstaan? En dan san dati e kole kwa steki man wa steki. No. Ano bigi santo. Asan dati kan los op, maar afasi pa kan los op adena wala tu. Sonten akan de taki a vriendin voor jou. E duwa sani ano tak ogriara. No. Akade wan tak. Je verstaan? Afronto. Je verstaan? Respecti. Je verstaan? Dati sonten dat ik cover voor jou. E zo dat je no mo bechu. Je verstaan? Meka shi sa mus do to. Meka luku sa ef salon tu eng. Ang esrevi en luku sa ef sa tussen you na nga eng. Dat we vinden een oplossing daarbij, ja? Zo. Ze schrok en keek op en op het erf zag ze een doek iets kronkelen. Daarna zag ze mijn lichaam kronkelen. 2 kindjes keken dit alles toe. Nou, let van tak het op, want sani dit tussen Juna en controversie. Ja? JB Star, odi brada da penastra na kondre. Les piki passi u feesten dape, we feesten heftig. Ja? Annie Willems, odi. Dankjewel, Annie, dankjewel. Brasisa, akolosi disi na afro mi meke is weer design voor afro akdola fien. A meke jibi brada nga sisa angala les piki en archido. Dinsdag was Jimmy aan mijn stel. Complete stel afro me Jimmy. Dinsdag gaan we het helemaal zien. We hebben een foto, maar met een foto, we hebben een foto te passeren. Brasisa, weer mooi toe, brada. Weer mooi, weer Anissa, utayu Anissa, weer Panyi. Iwer staan. Hoe zit van play? Ja? Want mo seti pokuko junu Brasisa. Alasano de le. Marika Bean, odi. Eerst op Adam Reiser, odi. Jouw Jupiter, odi. Rosita Fraser, odi. Sandra Hebersom, odi.
Dankjewel. Patricia Wolf, odi, odi. Marvincio, multimorbiditeit of wat saning, mino matakasan het altijd. Marsha, hiwat, odi, odi. Chania, koya, odi, odi. Karabu, kaka, tient. Mino man verstaat die. Angra, Lako, een fijne en gezonde jaarwisseling toegewenst. Dankjewel. Maar hoe dit dinsdag, ja. Dana hiwat, odi, odi. Diana hiwat, odi, odi. Rosita Fraser, odi, odi. Een vraagje, Brachino. Wat voor wiri soorten moet je in die prapi zetten voor een krinjeje? Watra futapu ayari disi mi lobby brada. Nou, leuk van mij te gaan vesting. Taka de bigis ma vita kiwa wasi. En mek de charigo piki wiri. Yuka ap ala sotu wiri. Anesi wiri. Krabasi wiri. Smeri wiri. Sangrafu. Komanti wiri. Ingi wiri. Mikarapuku. Ala sotu wiri sa yuka feni. Pot ina watra de pot chiso pemba. Ja? Even wan wasi wan mooi sweetie. Wan mooi wir watra. Dan na de wiri ino pot na watringi. Baka dati, abaka di dat ika poti, ika go teki. Fareta ke, ika teka, sewe kisa florida water, pompeya poti watra. Ipot anesi wiri tu, ipote isek kiso poti so pemba no vergiti. En dan, was is refi, want dat was gewoon smeer wiri watra. Klaar. Eenvoudig. Maar a feitake a creëren wat gopikala de wiri poti masse mooi kare kopen met de kon. De mas de wiri de taki mofo. Masse mooi de potes don. 15 of een paar euro. De wassen voor uit. Lekker man. Dat TV ik kan 3 15. De 4 waka go aan je never of een batra biri. Go na fesa watra go. Dat te dore ya banana tata odi ya bar mama fu doti tata fu doti mama fu busi tata fu busi mama fu liba tata fu liba mama fu loktu tata fu loktu mama fu sabana ya banana de wana sada lontu ma before anti wangbo na prasi peoji peo watra petro watra teki wanchi oshada teki chi sweet sopi ready sopi teki chi pemba teki chi free water de ja presi tu taki baya usada lontu mama fudoti tata fudoti mo wasi utek ala sansa ifalo chagwe mo lukuja disina wan tangi wan sweet no pai me pai unu no de take if now sweet ye begin de biri of say abi troy go na rex troy go na legs troy go fesi troy go baka idringi chuso de do selfsani de if you pompe of free water troy go gideng like troy ta kai utek kus meri bale speku hol baka jimi bikasi mo upiking wana tim to intak upiking asi o wasi ang alale speki fasi ukos napanga mi nanatata si ala de kovo mek de ko snapanga mi ab ko mek de ko wasi mi ko wasi desrefi tena de wansa kwa sabana pu mama si papa sig ukos nap uko was mi na alale speki na saka fasi upur ala takru mofo ala takru siki ala sa upur na mi chinsa nom de na mi ching bom libde bumbaya le speki grani uko was usref uko was mi adati me begunu en so mi ini wan sansa ma fu shia fu yera fu taki en fu wan ka ede e wan ka kokoba wan so machi da uko man humbaku e uwaka kom u make me yere make me fostala sansa we taki da uwaka kom da ye dusa ye wasi igostan adat ja fu do bransisa maar lek voor we doen to bransisa fosu du of to badu apo mo sweet nyang enya sei wanya fa supu iwanya if na wan gronya iwanya if wan pepper watra sa iko ya ina make food chuso and if ya bi chi was de chintu if stand no was you sreve they no was the piki if they no da long to de far away teki chin de troe takiba un sano dalo truku metro e kade nengi dalo kudaku u tek jazz de bigis ma funu de troe chin sana sei gide verstaan adate Robbie Manchester odi familie Tori grani Giada Afelo odi ik wens je een veilige jaarwisseling
En een gezellig en gezonde nieuwjaar toe. Dankjewel. Clement Cameron Odi Odi. Mere op die Odi Odi. Groetjes, fijne zondag, dankjewel. Fellas, Odi Odi dapet na Strana Kondre. Ik ben je niet vergeten hoor. Nou, denk dat ik vergeet. Helemaal niet, helemaal niet, helemaal niet. Helemaal niet, ja? Helemaal niet. Concita, 70 Odi Odi vanuit Den Haag. Odi Odi. Vrekkelslager vanuit Tatakondre. Resteker Odi Odi. Minda Kalimo Odi Odi. Gratangi. Tracy daarop Odi Odi. Prada, ben op zoek naar een sagrafroeplantje. Kan ik die ook kopen bij een culturele winkel in Nederland? Tuurlijk, als je kan, ik kan bij hem. Ja. Astrid Beekman, Odi Odi. Astrid, mobili dadelijk. Ik moet je even bellen met actie van Sanne. Als je luistert, ik bel je zo achteraan Sanne. Ja, hè? Srana Uma Odi Odi. Grand Piki, Odi Braak, jullie spreken naar Grand Alvast goede. Ja, we zijn dankjewel. Is het Anima? Graven Odi Odi. Ja, er is bij Jaruku Kulte kan je het kopen. Oké, mooi Tori. Melan van der Ver, Odi Odi moet dat in zwallen met vader. Odi Odi. Grand Tangi. Willy Duizer, Odi Odi apply to Tracy erop. Dangi. Millie Mompey, Odi Odi. Dankjewel. Mildred Meinas, Odi Odi. Rex Taker, Odi Odi, 100%. Robbie was Grand Tangi voor het topic. Ben tof. Granny brada. Albert Pinas, Odi Odi. Melan van der Ver, Odi Odi. Willy Duizer, Grand Tangi voor na mooie uitzending. Dankjewel. Udina party dinsdag ja, nou party, nou kom voor prijs abi. Sandra Salini, Jura, ja, Odi Odi. Dankjewel. Carmen IJzer, Odi Odi, of is IJzer, ja. Ricardo Bob gaat Odi Odi. Een jongeman bij de 20 jaar vraagt mij in mijn droom. Fugo Diki wan olonanga hem. Ik twijfelde een beetje, maar dan vraag ik hem. Waarvoor dan zegt hij Fugo Beri wan Siri. Fugo Beri wan Siri. Tere go Beri wan Siri. Ik wist dat. Dat wordt dat kito. Abos koputa brada. Akobe actie Fugo Beri wan Siri. Wan chimboy, wan bakro. Kota ke wan bakro, wan chimboy, wan bakro. Maar, say go Beri. Wan Siri. So Siri. Atak wan Siri makadele. Ik wist dat. Wat is dat? U wan sap so Siri toch? Oh. Bra, mi bel you authority. No we also nak be de. Also nak be kabe de to brada. Bra, wat taki? Mi no bel it neti. Want ik ga een beetje bezig zijn. Want dat doe ik voor om taki maar. Hopelijk, maar bel je Tamara. Nak be wat change Tamara. Kuluko. Ik zei me Lois neroko. Huh? Zei me Lois tapo. Anyway, ik ben eens op laten doen. Kuluko op mijn telefoon dem. Bij Tamara. Ja, de Yuri Tamara. Ja. Dat wordt dat atorifi. Isabi toch? Ik betekent dat ik wacht dit op. Sabi denk na tori se wakako, hè? Atorifi. Zo betaki, hè? Senja Garden, Odi. Broer, kunt u de naam van uw radiostation voor mij sturen? Alvast bedankt. Ja, het is, Senja Garden. Ja, is goed. Ik ga het voor je opsturen. Het is, listen to the, het is een app, hè? You can download the app, hè? Called Listen to My Radio. Listen 2 Radio is een app, Moet typen jullie daar nog even snel. Ik ga direct typen hier zo. Dat ook kan je. Even mensen. Ja, het is een app, hè. Listen to. Weet je mensen, dat is de bagayam. Even mensen, even. Oké, listen to my radio.
En een website. En ja, listen to my radio. Dat is nou een app, hè. Zo'n app ding. Listen to my radio. En even mensen met doen. Met check was even Play Store. Even snel. Mijn abonnement staan die mensen. Ik heb te veel in mijn... Dus, ja, I have not listened to my radio. Ja, dan naar een van app. Of je kan naar... kom ik even snel, hè. Kom ik mensen even. Geef me een minuut. Mijn doe afstand is even snel. Want ik me herinneren aan de website, maar... if you... To find out radio mijn station te doen, ook kan go naar... Jullie kunnen ook naar dit gaan, hè. Ga naar www.akonvo akonvo na wisane .com www.akonvo na wisane. Dit is een website, hè. If you go naar mijn website, ja zo, dan onder is scroll down choose dat je zie een radiostation toe. Dan kan klikken dat ik put you live direct op een radiostation. Maar een radiostation, moet ik vinden uit. Maar ik stuur het op, ja. Maar moet meteen hier gewoon in een stand voor Facebook later, ja. In ieder geval, ja, laat me even snel terug gaan. Calculation, bla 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 bla. Oké. Let me see. Dus de Fraser. Mensen zijn dus naar allerlei staan. Is Ramona Maisini Odi. Let me see something. Ja mensen, dit is naar allerlei staan. Kisi. Camera doen dat je vriend boos kijkt op en let me see even zonnetje bla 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 bla. Ik ga even hè, terug. Even. Today Rocco. Ja, naar Today Rocco. Ja, deze staat naar Today Rocco. Ja. Even. Ja, oké. Mijn sturen. Oké. Raoul kon je veranderen. Odi. Op YouTube en op Facebook en op een radiostation. Een radiostation is gewoon audio, hè. Maar op de jazz, de van hoe de jazz zo. Als zo om volgen toe, ja. Radio is gewoon audio. Maar op platform is YouTube, Facebook, dan op de video, ja. Ja, today Rockody, ja. Shay, goedenavond, hoe kan ik contact met u krijgen? U kan me opbellen met mijn appnummer, is op het scherm. Als je het kan zien, is 856-294-8807. Niet verder, morgen, ik kan bel me aan stuurbericht en bel me. En dan kijk ik, ja. Of je kan me contacten via Messenger of WhatsApp. Ja. Of Messenger is gewoon genoeg. Ja. Maar ja, ama, dat in Rotterdam, nou, in Rotterdam, Nederland, odi. Consita 70 grantangi voor live brada, grantangi karboga of takina voor prani wang siri. Ja, mi was dat ori wat takia. Wil je deze odi, dankjewel. JNJAE, odi. Rest taker, mensen mi drink wang man. 150 nanga mi kimbrada. Dan mi be goal 50 nanga ama dan ben ik wakker geworden. Oké, you drink dat, you. Wang man, 150 nanga brada. Ik kimbrada. Dan in weekend. In asibe. You go je pa brafi. Wang man, 150 nanga kimbrada. You go je pi fu 50. Toch? Ano zo? Dape a pisa you see dape to brada. Akande sonte san sei si dape to you brada.
In option que brada. Je verstaan? De convo voor je toch? Toch? Hij zoekt voor trouwen aan je. Hij zoekt met je verstanding. Toch? Maar als je ziet dat je no man begrijpt, dat de convo zo'n ten soorten is serio. En dat is na precies aan sa je shi. Je verstaan? Ano wan feti dape? No. Ano wan feti? Na sang you net ine poti ede true. Omdat is op zich staat toch? Sa e posa na you sonte you want moro salik de convo wan gio. En you na patiëntie. Je verstaan? En dat je chawan bruya kona in you srefi. Dat is na pisitori sa e posa na you. Je verstaan? Sa ya fu dubta bra sa motegi yo. Waka anga you firi. Maar sonte je kies. Zij passa sonte je twijfelt dat je kies dubbel firi. Te dat dubbel firi. A eerste sanisa je moest doen in het doen. Je doet a tweede one. Je puri schrijft tapu na eerste sansa je takje do. Aso? I want Bibles odi dat ben tata kondre. Sanentje odi man ik droomde over mezelf en mijn droom dat een vrouw mij te komen zeggen dat iemand een bakroep van mij heeft gezet en dat ik moet oppassen. Odi man ik droomde over mezelf en mijn droom dat een vrouw mij te komen zeggen dat iemand een bakroep van mij heeft gezet. Oké. Everyone vrouw kon in je bos komen. Want hij dacht, was maar beton bakroep. Maar aan het tegen sumana sma. Dape para mensen. Maar lepo wat het erop. Luku mo tegen a boskopo say op dape to. Eerlijk gezegd to. A vrouw kan je vrouw taki, was maar beton bakurgio. In look bang is refi. Sonten. Ana fu de wan bakuru. Sonten. To. Sa bigis mij tegen dape. As mij kan je, awan bigis ma kan je. Wan bigis ma voor je. Zij dat hij was maar beton bakurgio. Omdat zij de sonten you tranga yesi. Je shisani. Toch? Je jere sani. Maar je doet alsof in je jere. En die doet die dat tijd in lukubung. Omdat zij de. Sane pesa loan to you. Pe je tap you ai. En sano pesa. Zij dat je wan bakru. Awa make you vrede. Jere dat no. Awa make you vrede. Taki yo im opoi ai boro luku zij sa loan to you. Zij pesa na you. Sa sama sa da loan to. Ai duanga you. A bigis ma tap walo pasi giyo, walo sana tap giyo. Ma koweri. Omdat zeide, june archie. Je vertrouwt ma tumsi. Dat is je probleem. Kamen IJzer, bragino. Als je droomt dat je vriend, boos kijkt, of hem afstaat kijkt en boos. Mijn verstaan precies, hoe laat komt Bragino live op dinsdag? Op dinsdag is het Nederlandse tijd, ben ik ongeveer tussen 10 en 11 uur 's avonds. Ja? Maar Carmen eisen dat je, adres koti, asan koti, Bragino, als je droomt dat je vriend boos kijkt, of hem afstaat kijkt en boos. Mijn verstaan. Look, if je vriend en luku boos naar je tapotok, competence tot. En als de je vriend, cover voor je. Dat don't taki. De cover voor je man die tap je. Omdat zij je doet zijn om doen. En dan de atebron. En zo dat de te je zijn doen maar in het doen. In het doen. Dat de atebron, al cover atebron. Of zo dat cover tak im do so, im bij me nyai bij me drinken gimi. Ini wasane. Luku de bos cover zijn kisa fesi. Luku sa de firi zijn kisi na fesi. De je sampa si sampa. En luku dat je lontu. Maar aan je vriend. A cover collect je vriend. Maar nou een convo voor you.
Milad Meinas, odi, odi. Rosita Fraser, odi, odi. Dankjewel, Constita 70. Wat kan ik in de water zetten als ik geen wiri heb of niet in Nederland kan vinden? Nou, tekje zeven wat is de Florida water pompen, ja. Je pot chiso pemba in. En dan ik bij broemtje, hè. Bij broemtje, maar nog bij rozo. Toch? Dai trowe wa blakabiri ina watra voor jou. Ango wa de diso. In data you era, ano fu trawa era, uno tek samite ifa abra of asisa disi. Dat naf eng. Je verstaan? Doe dat, ja? Goedenavond, medemenners. Dames, brothers, sisa. Grand tanje na alale speki. Mijn WhatsApp nummer is Grand tanje receive bla bla. Mijn wat nummer is 856 294 8807. 856 294 8807. Dit is mijn WhatsApp nummer. Ja. Maar ik ga nu iedereen. Marcia Santo, odi, odi. Marcia Santo van Steven en Marcia uit Para, odi, odi. Rest teken. Meneer Kino. Iedereen want biggie snakey onder mi mama also. As snakey biggie dat mi be de nanga wang oru dat mi carry mi biggie brada voor akon. Je mi kier as snakey. Ebi de odri ma also da shiwan biggie snakey toch? Da je suku ikari bra fu tak peki bra ko je piko kapen. Maar seri wa kapa a steki. Lukuno. Sa you shida pe mi no taka de so ya. Om ik poten so eigenlijk. En sai motei sai musdo. Sai luko. Fos mi taki. So te akade wan kier fodo. Je verstaan? Maar im luko is dit na eerste lezi sa je drink na nga sneki disi. Je verstaan? En as sneki disi, eba wa kier fodo amobo fu you masse. Dat is nummer 1. Nummer 2. Luko is dit na eerste lezi en moro fu ruk so te karana eerste lezi. En eba na wa eerste lezi dat betekent awan kier fodo. Dape. A kier kon sore refugee you. A kan data ki hanka na you. Kan de. Is mogelijk, maar not de mogelijk. Im luko if je hebt de eigenschappen die is a kies you. Taki Alesi sa nya sonte ye grofe sonte ye imope lo watra sonte ayelo watra en sonte sa efsa tak solisi na ilenker kan fi baka e jeswe ye kiswa so stiati dape dat e hati so dat inoma opa anu solisi e na even nas dat je kisisi sa awan kier fodo ja awan kier fodo de iu mabere iu masei na fiu masei ja Marcia Santo odi van uit Para en Rada Angasisa disbede en Mels Rudolf odi na in Frankrijk dape nanga de king odi takala mala odi jimi nanga le speki nanga sakafasi lang niet gesproken maar niet vergeten, ja? En we hebben Ramona Maistini, odi. Even kijken. Mildred Meinas, odi. Goedenavond, Constita, bla bla bla, bla bla bla. Rosita Sita, Rosita Vrezen, bla bla bla. Brazisa, dit bij de bakken program Akova Wisari. Niet vergeten, dinsdagavond gaan we samen zijn, samen preseren, in een studio voor Guno Vient. Anga de camera, den voorstel, den alla prespode, wo presiri committee ayari. Ja? Brazisa, ik ben iemand aan Kinovian, obja ma Kinovian, kanta si obja titi na neng, mobo para committee Kauna. Vandaag is 29 zondag, 29 december 2024. Mensen, odi.
Ik zie eentje nog droom binnenkomen. Romana Massini. Maar ik droomde van een vriend die bij mij... Even hè. Ik droomde van een vriend die bij mij thuis kwam en aan tafel zat. Die aan tafel zat. Ik was druk bezig in de keuken. Op een gegeven moment toen ik naar hem keek, sliep hij. Toen hij wakker werd, was hij grijs. Hè? Dus oud geworden. Oké, want sma kan hij also. Die asma kan hij also akos donda fada sribi. Oh, oh, oké. Jere jano. Wan bigisma voor you, toch? Waka kona i also. Dat betekent, amopofe posu kai also. En dat bigisma, nou, horu komfort. Toch? Maar minus abi so tu komfort ne. Ano wa yoka, no. Awa komfort. Awa komanti. Iwesta. Awa komanti. En dan komanti dat in you passe. Zij moest doen nothing. Nothing do. Die balans aan zo. Even doen wat aan ook consorio. Je verstaan? Adati. Grand aan je. Zij, maar you know, wat gaat er in een kring sting water? Leef van mij takkie toch? Sa you want put in a water? Wiri, anga chipemba. Ini evidena sana kondre. Takra de bigisma tu de na fitakura. Ikuno bigisma mi wasi. Anga wiri. So one day. Maar mijn axel voor chami go piki de wiri every man. Na ala wiri sang. We tak ala kondre wiri. Maar na ala na wiri sang. You can fini. You understand? If you sabi morofuro. Toch. Say you ma fini. If you can fini krabasi wiri. Anesi wiri. Sangrafu. Komanti wiri. Apuku wiri. Ala soort wiri sa you can fini je poti. Je verstaan? Alla san say ko in you. Omdat hij ade you, mi kan te je ome minisap fuiri ja. Mi kan te je ome sanisa I kapot in a water, toch? Maar de convo fuiri, toch? No one that they want trasade. San do chako in you, im aksi. Im opis refi. Tetak opis refi. Go takanga de bigisma. En sana firi sa ekona you. De wiri sa kai ede. If je maar auto schreef there, dat je gaat doen. We staan 3 of 4 wieren bij de wieren dat. Of go pikken de wieren dat. Ja? Pardon. Ga naar, als je naar, even. Ik ga je direct zeggen, ja. Waar ben je? YouTube? Oké. Even, ik ga even kijken op YouTube, ja. Als je bij YouTube gaat, hè, dan kijk je naar share report, clip, shave, like chat. Ik moet even kijken. Chayari tabs, wat is daar? More. Oké, even kijken even hè. Ik zag dat. Ik kijk even, ja. Thumb up. Share, report, clip, save. Ik kan het nu niet zien. Is dat zegt thanks? Dan, thanks. Dan kijk je naar dat, dan klik je dat. Maar ik zie het niet hier voorlopig. Ik moet gaan kijken wat er gebeurd is. Maar hier zie ik het niet. Het moet daar zijn, maar minus op Samsta. Ik weet niet. Ik moet weer gaan kijken. Ik zie het voorlopig niet. Maar even, laat me even kijken. Even weer kijken. Even. No. Ik kijk even wat, hè. Ik moet even naar mijn e-mail gaan kijken. Weer opnemen. Baby. YouTube. Even mensen, kijk even naar dit stukje.
Dan kijk ik even naar, want dat moest eigenlijk daar zo zijn, maar ik kan het niet zien. Superchat. Mensen kan het niet zien. Minamasje, make superchat. Ik kan het niet zien. Ik kan het niet vinden. Ik moet het weer gaan kijken en zien wat het eigenlijk is, ja. Dan laat ik u weten. Laat ik iedereen weten. Dinsdag hoe dat is. Maar ik kan het voorlopig niet zien. Er is niks in het. Ja, ik met fixen staan ik wel fixing. En dan ga ik kijken naar. Ja. Oké. God give Michelle. Wat is de betekenis over het dromen dat je op school zit? Oké. Dat wat ik is daar bang. Nali idaleri bang. Nou, het idaleri bang. En te idaleri bang. Je moet zeker dat je sa alasan sa de konvo is sorry voor doen. Nali bang ide. Ja, na dat is. Resteker, na mi papa beki adring ma ano kap asneki bigi tumsi da akar abrara fu enko nanga wan gong wan asneki bigi fu abrara kon da asneki gwe wan mekelijk te mei papa yang alisi de eng futu eisweri. Nou, dat na tori brara kiri sneki kiri fodu. Ja. Ja. Dat na tori akir fodu dape. Ja. En dat die wafu saya fu do sa amus do amusu actie na natatanga de konfo pardon terwijl wat er actie pardon fu iniwasa sa pasa ina before actie pardon en instead actie pardon tena tata en o do sa amusu do fu taki alasan kopoti na fasi teye amus tapnya alesi en tegen taki meki awasi na afodu watra sami beteis ma altijd meteis ma te fodu de altijd was awatari na mopotes na ina chat hè sa imus samus by Fifi even Fepper Bruyne mensen mijn spel Bruyne Eiren goed hè February Eiren en Fifi Coco Pemba ang wie 2 Orshada te abaire sani si Orshada te abaire sani meka pikimi meka beami da moteyen fa amus teta watra ya en sa amus taki fa amus de ya dis na de sani si sa amus pot ya ode Fifi Bruin Exi Eira Fifi Kokopemba to Orshada ja Orshada moest de kleine en grote kleine en een grote ja bon Siegfried de Bond Odi dankjewel en dezelfde en God give Michel Odi Grantangi over de dromen ja, op school zit bla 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 oké Bransis dat bet de apisitori disi en me bar Odi bakangala li spiki fasi efonsani useni bere contact voor je maar WhatsApp of Facebook Messenger. Ja mensen, met aku allemaal grantanya les pikivasi en ik ga naar dat stukje kijken over donatie en me kusabi van donatie sa di senoko ja. Brasisa. Odi grantanya vi uteka tengu ko acha pro akofo na visani en met hier de konvo voor nu grantanya na les pikina sa fasi di de me kuko acha pro akofo na visani. Ik ben iemand als sa Ginofian. Obiama Ginofian. Ai baya. God gave me dat. Is het mogelijk dat convo van een vrouw ervoor kunnen zorgen dat de partner zich vreemd gedrag en vreemd gaat? No. Onmogelijk. No, aan elkaar.
Oh, afro abe cover, ama abe cover, verschil. No one sana de one. Ja?